Welcome to One Family TV. Ŋa kuu le je Gambia miŋ ye a loŋ ko a ye n niyo kuyaa. Gambia musoolu, ŋa i kanu ɲaamiŋ, i la kuwolu diyaata n ye ɲaamiŋ. Bari ŋa kuu le je miŋ keta, a be dulaalu bee to, a be Facebookolu to. Bari niŋ i diyaamuta i ko, moo doo le finti i ko, haa, a maŋ ke i la problemoo ti, a diyaata itolu le ye a ke. Bari ɲiŋ balafaa warata baake. Sunkutundiŋolu ko itolu taata pool party le. Pool party le ka ke Tubaabuduu. Bari ɲiŋ sunkutundiŋ kenseŋolu i taata juu tandiyo la. I be juwo newo la. I be ɲoo juwo suusuu la. I be ɲoo jimindi la. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dajjal naata de. N baadiŋ Gambiyanoolu, Dajjal naata, a futata ali fanaŋ na bankoo kaŋ miŋ keta Gambia ti. A futata Saudi Arabia le de. Baawo wolu fanaŋ na pirinsoo ko a ka taa Kaaba kutoolu loo, i be tuluŋo ke la daamiŋ. Woto Dajjal futata Gambia fanaŋ ne, n baadiŋ Gambiyanoolu. Alitolu sunkutu. Shorty Jammeh. Shorty Jammeh, ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta a kuwo ɲiŋ na. Ka a tandi ko, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta le ŋa a bayi. N maŋ ɲaŋ na soŋ na a la, because kuu le mu meŋ ye a loŋ ko ntolu la society Gambia bankoo kaŋ, ntolu maŋ dali ɲiŋ kuu siifaa la. Ntolu maŋ ɲiŋ kuwolu loŋ meŋ ye a loŋ ko. Bataa niŋ koleyaa miŋ moolu be a fo kaŋ Gambia, alitolu maŋ a kalamuta de. Baawo ntolu semesta fuuriŋolu, ntolu semesta miŋ maŋ a loŋ m be n baamaalu ŋaaɲandi la ɲaamiŋ, ntolu semesta miŋ maŋ a loŋ m be n na family ŋaaɲandi la ɲaamiŋ, ntolu le ka kodoolu. Ali juwo be banta, ali ka ali faŋo waafi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. He, ali kuŋ ka ali faŋo la, Gambia musoolu, Gambia sunkutundiŋolu. Facebook, One Family TV. Instagram, One Family TV. TikTok. Ntolu la society ye meŋ tandi. A niŋ a maŋ naa misilimeyaa diinoo faŋo la, bari society ɲiŋ Gambia ntolu maŋ ɲiŋ loŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ pool party meŋ keta, meŋ ye a loŋ sunkutu dammaalu, meŋ ye a loŋ ko i be taa pooloo to, i be kuu siifaa doo ke la jee, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a video ɲiŋ jiibee, doolu be jee i be ɲoo juudaa taa la ka a newu, meŋ ye a loŋ ko, you know, masiiboo le mu, n baadiŋolu, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ɲaalamaa ti, a maŋ ke kuu bete ti. Video ɲiŋ to, you know, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu bete ti meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu n se a taa Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ na society maŋ dali a la. Ntolu maŋ a loŋ. Shorty Jammeh diyaamuta a la baa, baa, baake. A ye kuu jamaa fo jee meŋ ye a loŋ ko n be a lamoyi la. Bari niŋ n be a lamoyi la fanaŋ, n si a lamoyi aniŋ hakkiloo la. Shorty be meŋ fo kaŋ, n ŋa a lamoyi aniŋ hakkiloo la. N kana a lamoyi aniŋ jusoo la, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ. A ye a tandi ko Gambia ɲanta le na wuli na diyaamu. N maŋ ɲaŋ na tara deyiriŋ. Kuu doo maŋ ɲaŋ na tara keriŋ bankoo kaŋ ka n deyi, n ka a fo ko, ɲiŋ ka, you know, naa bula jee. Ntolu ɲanta wuli la le, ɲaatonkoolu ye wuli, parentsolu ye wuli. Moo wo moo ye i la dimbaayaa taa, ye i la dimbaayaa take care, ka a tandi ko, kuwo meŋ be keriŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la. Because ɲiŋ video siifaa meŋ i ye wo je, jumaa be tee ɲiŋ na ɲiŋ musu siifaa la, meŋ ye a loŋ ko i be a fo la m be a futuu la. Because kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a la video be tara la society kono le. A niŋ a ye diŋo le soto. Moolu be a fo la kaari, ite baa meŋ be teŋ, you know, ite baa meŋ be a ke la teŋ, you know, wo taata pool to, i maŋ a je a ye meŋ duŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Kuu le mu moolu ɲanta le ka miira a la Gambia. Moo doo fanaŋ be jee i ka a fo a ye Badu. Meŋ ye a loŋ ko a faramansata, you know, media kono baake le, moolu ka a lamoyi TikTok baa baake. Ate Badu fanaŋ diyaamuta kuwo ɲiŋ na ka a tandi ko kuu le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu bete ti. Duŋ society ɲiŋ ɲanta le na a bayi. Society ɲiŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. A ko ate be a la kumakaŋo, ate fanaŋ be a fo la le, a be meŋ fo la, bari ka a fo kaari ɲiŋ video ɲiŋ jindi, ate te wo ke, because muŋ ne mu, kumakaŋo le mu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta le ka a fintindi, ka tooɲaa fo. Tooɲaa mu kuma kiliŋ ne ti. Tooɲaa mu nunkontiyo ti, niŋ i ye a saba a ka dimi le. Ka a tandi ko moolu ɲanta le na diyaamu ka finti, n maŋ ɲaŋ na n ka n deyi. Because niŋ n ŋa n deyi, a bi naa masiiboo le wuluu la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ wo masiiboo, a bi taa kaŋ danna daameŋ, n baadiŋolu. Hakkiloo. Hakkiloo. N ɲanta le n ka hakkiloo taamandi. Kuwo doo be jee, kana a jiibee ko nte la haaju te jee. A jiibee siniŋ saama muŋ ne bi naa. Aniŋ ite la haaju te jee, bari a si ke noo niŋ ite te jee, ite la family meŋ bi naa saama, a si i la society maa noo. Because Gambia mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko bankundiŋ ne Gambia ti, it's a very small country in West Africa. N na population o maŋ siyaa. N kana soŋ kuwo doo la meŋ ye a loŋ ko ntolu la traditional o, N na aadoo maŋ lafi a la. N kana ɲiŋ wandi aadoo la, naa naati naŋ ka a fo ko ɲiŋ moo moo la idea meŋ diyaata i ye, i ɲanta wo le ke la, you know, free of life. Free of life be jee, bari kuu doo be jee, wo maŋ ke free of life ti, wo mu meŋ ti, wo mu destroy le de. Destroy of life. A maŋ ke freedom of life ti de. Because ɲiŋ VDC fayiloo, a ka society tiɲaa le. A ka society dundi ɲoo to le. Because niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ sunkutu dammaalu mennu be ɲiŋ pooloo to, you know, i be meŋ ke kaŋ pooloo faŋo kono. N baadiŋolu, you know, a balafaa warata. Musu dammaalu, sunkutu dammaalu pooloo kono. I ye dress kenseŋolu duŋ, niŋ i ye i je pooloo kono, doolu be doolu, muŋ ne be doolu buudaa ɲoo newuŋ na. Wo ɲanta ke la le? A maŋ ke sila bete ti. A maŋ ke kuu kende ti. A maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ a ɲanta ke la, n baadiŋolu. Because kuu le mu meŋ ye a loŋ ko atolu ɲanta i miira, siniŋ saama nte be futuu la le. Siniŋ saama n ɲanta futuu la, n ɲanta diŋolu le soto la. Because moo buka duwaa ka a fo ko, you know, n maŋ lafi diŋ na, duŋ niŋ n futuuta n maŋ duwaa n na. Bii tiloo miŋ kono teŋ bii, moo doolu bi jee, i la duniyaa bee tiɲaata. Duniyaa tiɲaata, a maŋ ke komiŋ i be kuu le kono miŋ ye a loŋ ko moolu si a je ko duniyaa tiɲaata. Bari ɲiŋ moolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ kontaani, i buka suutoo sii noo. I dunta kuu wo kuu to, a si tiɲaa. I ye feŋ wo feŋ ŋaaba, i buka a soto noo. I ye sii, i ye a fo, ee Ala, nte ye muŋ ne ke Ala la? I ye taa fo i jikilata Ala la, i buka laa Ala la kotenke. Muŋ ne ye a tinna? Ala ko a ka juloo le duŋ, hadamadiŋo ka juloo le duŋ ate Ala la, ate Ala be i la juloo joo la le. Alitolu minnu ka sii, Maarii le fisiyaata i ti. Ate le barakata i ti fanaŋ. I ye a baa miŋ neŋ, wo le fanaŋ barakata i ti fanaŋ baamaa ti. Woto ali ŋa a juubee, hadamadiŋo ye i faŋo juubee, i ye a loŋ ko Ala le ye i dadaa, ite maŋ i faŋo dadaa. Moolu le ye i wuluu, wo moolu Ala le ye wolu dadaa. Woto ŋa ɲiŋ ne kibaaroo soto, m be miŋ fo la ali ye, ali a baraka fo waati koteŋ. Nte lom Shorty Jammeh, Sweden.